Tari Pakarena Jangang Lea-Lea. Tarian ini merupakan tari tradisional kerajaan Goa yang menggambarkan ketenangan wanita Makassar dalam gerakan yang lembut dan tenang, dipadukan dengan irama dendang yang riuh dan menggebu, yang merupakan cermin kepribadian yang kuat menantang kehidupan. Pakarena Jangang Lea-Lea dance. This dance depicts Makassarese woman's serenity in facing the challenge. A gentle movement combined with the hectic rhythm of drums and the reflections of the strong challenge of life. Ladies and gentlemen, please welcome dan selamat menyaksikan.
kebo ala dende ala sayang. Ika naya sere sere atu dende dende ro alari dendang koro